It's me, Chol Nyagar. Ai, tɛri malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ wee Nuɛri. I hope wä yɛn diaal a thi̱n. Ɛn göör wä bä yɛ remind mäth. Kɛ di̱t ɛmɔ cä lath ɛ tɛmɛ mëëdan kɛ 2025. Min bi wä kulɛ jakä wä bä ruac kɛ ruac ɛmɛ. 2025 mëë ci ko̱r, mëë cɛ ben kä gaat Ki̱i̱r. Especially yiëë dholi Ciëny Aliɛth kä Nathir. Ri̱wdun diaal kɛ ɣöö thaban te kɔn diaal thi̱n ɛnɛ. Cu kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cu idea mɛ cuɛ ben wi̱cdɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci dholi Ciëny Aliɛth cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn kä tha̱a̱ny Nuääri. Tekɛ nyuurä. Min kuan nɔmɔ la go̱o̱rä wä bä kɔn remind kɛ jɛ, ɛ ruac mɛ bä lat ɛ tämɛ. Mëëdan, cu nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cua go̱o̱rä wä nɛmɛ ɛn idea mɛ. Dee push. Tämɛ cua di̱i̱t da̱ŋ rɛw. Cuɔkɛ ca dhɔl kɔn. One of the thing ɛ cuɔ latdɛ Nuäär ɛ kɛl ɛ ɣöö dhɔl kɔn ti la panani diaal ri̱wdiɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ wäl cukɛ ben kɛɛl cu nɛy kɛ naŋ kä Uganda. Cuɔ di̱i̱t da̱ŋ rɛw cuɔkɛ ca kɛn. Mi kiri yɛ mir jiäk i̱ yɔɔ mi wä kɔn i̱ thuɔ̱k wanɛmɛ. Bi wä kä jɛn my Facebook wanɛmɛ cä video danɛ ca post ɛ Cuɔl Nyaga. Biɛ wä jiɛ. Kɛl mi ci wee guiy yiëë, I don't know. A jɛn ŋa̱t ɛŋɛ ca. Aywa. A kɛn gaar, a kɛn dhɔl diaal ti kɛ nyiri ti diaal ti. Cukɛ ben kɛɛl, nɛy ti cuɔp kɛ wäl. Cu nɛy kɛ nööŋ kɛɛl kä Uganda. Credit ɛmɔ wɛ kä Cuɔl Nyaga. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ kuɛ Cuɔl. Cuɛ nɛmɛ cuɛ lat. Kɛnɛ dhɔl diaal ɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Ti la tuar ŋäc kɔn ɛ tin tekɛ tuar tin gɔr kɔn la kɔn ka liŋ kä social media. So ɣän mi nööŋä nɛmɛ kɛ jɛ mɛ. Ruac nan ɛn ci tuɔɔk kä United States min go̱o̱rä wä bä continue kɛ jɛ. Aŋot ɛ ka̱n wä thi̱n, sadly, pan ca nɛ kɔn te pa joc kä Laŋken kä Nyirɔl County, ca kɛ ben ni dup. Mi ji̱ ram mi kɛl kä ji̱ Laŋken ma lec mi kiriɛn ni liŋ. Ca kɛ ben ni dup ɛ jepɛ. Kɛ ɣöö Patot Kalaŋ, Patot Kɔŋ. kɛnɛ gat kɛ To̱l Ciëëk kɛ Bol Makuëëc. Kɛ kɛn in tëë kual ɛ kui̱ ti̱ti̱. Nɛy tëë ya juɔ̱ɔ̱c kä Laŋken ɛ ja̱a̱ŋ mëëdan. Wal mey kɛ pay ŋuan tëë ci ben Kiir. Mëë ca guic kɛn ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ loc jɔw cikɛ loc ciëënikiɛn. Ɛn tämɛ ci ja̱a̱ŋ ti la nuääri. Tin kueckɛ ŋuak ti kɔn tin kueckɛ ɣöö duŋ mi nuäär ɛ kɛl. Ci ti̱ti̱ cikɛ dee tuɔɔk. Ci mi nɛɛnɛ Patur kɔŋ kua ruac ɛ ruac ɛnan. Kɛnɛ gat kɛ To̱l Ciɛ. Nɛy da̱a̱k wäl i̱ ca nä pan. Duŋ mi kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak nɛy ti cikɛ dee li̱w. Ca tha̱a̱ŋ gaat niakä naŋ gaat cuɔp kɛ dhieec diɛw ɛ jɛ. Ni report mi cä wä guɛc jɛ cuɔ liɛni ɛ kɛɛl cuɔ kumni. Kuɔn ɛmɛ ciɛ mi dee bi tuɔɔk cɔr ni. Kä lɛt kɛ jɛ tëëdɛ gaat nuääri. Cä lɛl a gaat nuääri diaal. Lɛt kɛ jɛ tëëd ɛ gaat ti kula gaat cieŋ ci mi te gaat Laŋken. Ca gaat bi juɔc dɔɔr cieŋ kɛ tɔ̱n kua ni duɔ̱mni. Ku la ɣöö nɛmɛ riɛk mi ci ben kä kɔn. Rɛwdɛ. Kɛ ɣöö bɛ ŋä kulɛ li̱i̱t tuk ruac nan go̱o̱rä ɣöö bä lat. Report. Ɛn cia nɛn a walɛ ci detail ti tiɛɛni ci ca rɔ̱diɛn nyɔk ben raar kä luk gani. Kä Jubɛ. Ɣän mɛ la lo̱o̱ ɣöö bä ruac thi̱n ɛ la la̱rä jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Ɛ ɣöö jäŋ humiliation inan ɛ lätdɛ kä nuäär. Ram mi wut mi ciemɛ täämɛ ni ɛ li̱eŋdiɛn inɛ. Cɛ ro̱ŋ kɛ ji̱th ɛ gari. Te ruac mëë nyɔk nen gua̱a̱r nan ɛ bä yup ben. Cä la wee liac ɛ Facebook ɛ määth. Ku tha̱a̱ŋ gua̱a̱r ni la go̱o̱r ɣöö bä guic ɛ määth bä min la̱t kɛ kiɛ la̱t kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bä nɛn. So cä liŋ inɛ nɛ duɔ̱ɔ̱p lam cɛ lɛ ni lat. Ɛ ɣöö jɛn mëë ca kä käp. Ca kä lɔ kä thi̱c ji̱n. Ca cio̱kiɛn yɛn kɛ ciëëd i̱ di̱t kɔn. Ca kä wä tɔ̱w gua̱m, ca kä wä tɔ̱w thi̱n piny kä basement. Kɛ päth da̱ŋ rɛw. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ci wut nuäärä cop thi̱n. Ɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ i̱ bɛ käp baaŋ. Bɛ cio̱k ku wä yɛn. Kɛ ɣöö nyuuth jɛ ji̱ ɣöö ji̱ nuäär kui̱ ŋɔak. Kui̱ kɔn mi lät kɔn ɛ. Bɛ cio̱k ku wä yɛn bi te piny wanɔ baaŋ kui̱ mi yieen kɛ ji̱. Bɛ ram mi ti̱i̱ mi ta̱a̱ mi ɣän kɛ luk ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn kɛ ji̱ ɣöö ji̱n jiɛn. I mean, yɛn kɛ ji̱ ɣöö ɛ ji̱ nuäär ɛ ja̱ŋ. Nyuuth ni ɛ ji̱ ɣöö now ja̱ŋ yɛ tekɛ power. Whether you like it or not, ji̱ nuäär. This is who you will be. Min ca kulɛ understand nɛ kɔn. Mɛ kua̱t di̱t mɛ lɛ play ɛ bä ku li̱i̱t ti ruac nan go̱o̱rä ɣöö bä lat. Ri̱wdun dɔ̱ŋ cia nɛn ɣöö ta̱a̱ kä campaign in tämɛ kɛ duŋ US. Nuäär mi kenɛ ben kɛɛl. Ko for example, mëë ci nɛ lat ɣöö nuäär dee ben kɛɛl, cuɔ ŋa̱cni ɣöö lat ni ɣöö i̱ nuäär i̱ bikɛ ben kɛɛl i̱ bikɛ fight against IO. Ɛ tha̱a̱ŋ nath. Duŋ mi ci nuääri liɛŋɛ jɛ gua̱a̱c ci ɣän bä ruac kɛ thuk duël da̱rä wä tämɛ. Kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak kɛnɛ Lɔw. Yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak yɛn ɛ Lɔw. Duŋ mi thil i̱ ɣöö majority of you cia reject ni ɛ ɣöö thilɛ ɣöö mi cɔal i̱ nuäär ɛ kɛl. Whether ti kä US, ti kä Europe, ci ti wi̱ni. Ci Pa̱a̱n Gak cɛ dee da̱k. Pa̱a̱n Gak ni ca dee bi, cɛ dee da̱k bi gaat bi wä te rɛy yiëër. Duŋ mi thil i̱ ɣöö cia reject yɛn Lɔw ɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö 90% of nɛy dee kɔn ëë la wä kä social media ba Galuk i̱ kueth ɛ kɛn ba ŋuɔ lɛl. Galuk tɛnɛ. Either kɛ Lɔw kiɛ kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak. Galuk lar jɛ ɣöö dee nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö lar jɛ dholi ciëny ɛ liɛth gari. Dholi ji̱ käny na thɛrɛ naan kɛnɛ Wulaŋ ɛ thia̱knɛ ga cikɛ dee yiëë kɛ Junub kɛɛliw. Cikɛ dee yiëë kɛ Jäŋ kä ti tha̱a̱ŋ na nyuurä. Jɛ ruac ɛ latdä nɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Te ga jaak nyuurä ni ɣɔnɔ. Te Lɔw nyuurä ɣɔnɔ. Cuɔ dholi ciëny ɛ liɛth jakä ɣöö nyieeny kɛ Jäŋ kɛ mäc kɛɛliw. Kɛ ɣöö ja̱ŋ tɛkɛ plan. Mëë cɛ thuɔ̱k cuɛ wä Pangak. Mëë cɛ thuɔ̱k cuɛ wä rɛy Lɔɔkä. Täämɛ mɛ cɛ thuɔ̱k rɛy Lɔɔkä cɛ Lɔw tin kui̱ ŋɔak cɛ ku jakä wä bar lɔ̱ŋ rɛy dhɔaariɛn. Na jɛn ɔn ci wä piny jiäär. Cia nɛn ɛ wee ca kɛ kɛn ji̱ Panyijiar täämɛ ca kɛ moc kɛ 24 hour. Ca Makal Kuɔl ɛ bi rɛy Lɔɔkä bi naŋ, ɛ bi rɛy Lɔɔkä bi dee. Ca naŋ thi̱n kɛnɛ Bol Anuäär. Kuɔ yɛn Nuääri ciɛ liŋ. Ɛ wee nɛmɛ puɔr jɛ kä ja̱ŋ bɛ tok kä gua̱a̱r nan guiy ɛ wee. Derɛ mal lɛl i̱ cɛ thuɔ̱k thi̱n bɛ rɔ nyɔk wä kä community mɔ. Ŋäc kɔn ɛ canɛ nɛn ɛ canɛ liŋ. Ɛn ya lär yɛ ɣɔn ɛmɛ. Ji̱n community mɛ you are next. So min kualɛ go̱o̱r. Ɛn cä luny kä community mëë dan ci lɔcdä dee jiääk, cä dee give up. Cä dee lar ɛ ɣöö Nuäärä cɛ bi liɛŋ ga̱a̱rɛ. But banɛ ŋu lɛl nɛy ti pay kä tin ti mɛ yɛn lia̱a̱ thilɛ pa̱k. Kun a give up bɛ ŋot ɛ jieen yɛn kɔn. Cieen ɛ ruac mɛ cuɔ lar nɛy ti ŋuan nɛy kä kɔn ɛ wee ji̱n yɛn nɛy ti kɔn in da̱k kɛ community dan in temɛ. Mäni yɛn nɛy ti kɔn in cia give up, you are a part of it. Komi ci give up. Cu guic ɛ wee ji̱n thilɛ ji̱ luaŋ ɛ community. Yes. Ɛ ji̱ a lɔaac mi di̱i̱t. Komi ci kulɛ dee wee bi nhial kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee community dan cie mëëdan mëë ci nɛy dhɔl diaal ti la tekɛ music ti la te mëëdan la kɛ da̱a̱k kueek rɔ. Ko thaban panan ɛ jɛn ta̱a̱dɛ la, you know, bi ŋak yiëth, bi ŋak yiëth ɛn ɛmɔ mi te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But mëë ci nɛy guic, mëë ci nɛy kɛ nööŋ kɛɛl ɛ ya̱di̱n yual ɛn wärɛ kɛɛl bi cak kɛɛl cua jɛn mat community nɔ. But cu na ka̱a̱c raar bakɛ lɛ wä kuëth ba ɣa̱r ji̱l yɛn kɛɛl ɛ Galuk ji̱l ɛ. No. Ci dee ben in wär kɛɛl. So ɣän mi nööŋä ruacni diaal ɛ ti duŋ mi thil i̱ ɣöö nɛnɛ mëëdan ca wäär mi cual i̱ Nuäärä kɛɛl ca lo̱ alɔw. Laŋkiɛn tämɛ yɛ dee da̱k ca dee waŋ dee ja̱ŋ dee rɛ ben ŋäni. Ɛ ja̱ŋ dee ben ŋäni. Tämɛ ci ja̱ŋ cɛ ca̱p cu lɛl ɛ ko̱r cɛ cu bi pɔk kɛ rɛy Nuääri. Ko̱ tëë diaal ɛ nɛy diaal ɛ kɔn la ji̱ a i̱ ɣöö i̱ ci raan tëë mi lo̱k kä general ɛmɛ ko̱ kɛn thilɛ kɛ future. Bi raan wee ɣee ni yet wä lo̱k Riek Machar bi riŋ ɛ ja̱ŋ. Okay. Duŋ ŋäc yiëë wänɛ nɛ mëë ji̱, mëë kua puɔm ni a i̱ ɣöö i̱ kua puɔm kɛ ɣöö ya Nuääri yak ni kä Jubɛ. Di la wi̱i̱ riŋ ɛ ja̱ŋ. No. Kuɛ ji̱n di la car ni mëë a i̱ ɣöö mëë nuŋ jiɛ ŋu. Ciɛ wee ya Nuääri ni ɣä Jubɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r Riek Machar. But ca pär wee kɛn. But now community dan ɛ guilty. The whole community is guilty. Kuɔ mëë dan duŋ mi canɛ nhɔk ɣöö Nuäärä kɛl ci Lɔw dee da̱k. Duŋ mi canɛ nhɔk ɣöö Nuäärä kɛl ci ji̱ Pan, ci Pangak dee da̱k. Duŋ mi canɛ nhɔk ɣöö Nuäärä kɛl ci ja̱ŋ in tämɛ cɛ dee lɛ wä ɛ move ni ɣä ben tëë kä Panyijiar. Ci yɛn gar Panyijiar cɔl a riɛk gɔaa. Tiɛtɛ rɔɔdun. Cuarɛ guic ɛn ɛmɛ ɣöö dhɔrun i̱ cɛ bi ciɛ rɛy Lɔɔkä. No. Nɛmɛ puɔr jɛ kä jäŋ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa rɛy ɛmɛ. Nɛmɛ puɔr jɛ kä jäŋ. Rɛy Lɔɔkä mëë da̱ŋ la lar kä jɛ. Puɔ̱ny nhial cäŋ ni luny run mi cɛ dɛm. La nhial. Ca dɛm rɛy Lɔɔkä kɛɛliw. Lakin pi piny i̱ ci ɣɔw kuan i̱ tɔt i̱ tɔt dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee pi̱w dee kɛ jiɛɛn. Ɛ ba rɛy Lɔɔkä kɛ ɣöö lony pi̱i̱ni ɛ duŋ Kuɔth. Pat tämɛ tɛɛdi ja̱a̱ni Lɔw. Ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö puɔr jɛ kä jäŋ. Cɛ luäŋ ɣöö bɛ Lɔw ti kɔn in ti la nɛy ti kɔn la thuaar lɔcdiɛn. Ciɛ mi ci ɣöör mi ciɛ yuɔr wi̱i̱ rɛy yiëër. Ɣöör dääni ɣöör kɛnɛ päm. Mi ciɛ duel mi ciɛ yuɔr rɛy yiëër bɛ di̱ŋ. Lakin mi ci ɣöör mi ciɛ yuɔr rɛy yiëër bɛ thuaar. Nɛy ti kɔn la thuaar lɔcdiɛn ciɛ kɛ ɣöör. Tämɛ kɛn tɔ̱n da̱k cieŋ kɛn. Kɛ ɣöö ca mëë tuɔɔk jäŋɛ ala puɔr jɛ jäŋɛ ca iliŋ kɛn. Ca iliŋ. So ɣän ruac inan kualɛ lat jɛ nɛn. Now tɛnɛ another opportunity. Mi dee kɔn Nuäär nyɔk no̱o̱ŋ kɛɛl. Ɛn dhɔr ŋot ɛ bä tɛn i̱ gua̱m gɛŋ gɛŋ mi dee kɔn luäŋ kɛ ga̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ kɔn luɔcnɛ wi̱dan kä election duŋ United States. Mi ti jɔ̱ɔ̱r mi keri ɛ liŋ US tekɛ kɛ election la Nuäär community kä United States. Kä Nuäär community kä United States ɛ kɛn tekɛ population kä kɔn ji̱ raar diaal. Kuay lɛ lat ɣöö kɔn mi canɛ wi̱dan luɔc thi̱n. Ɛ canɛ ram mi te lɔcdɛ kɛ heart of the community kɛ ɣöö te wur, te ruac mi ca lat ɛ wur mi cual Malcolm X. Cɛ lat ɛ ɣöö kɛ wa̱a̱y temɛ la bikɛ kɛ cäŋ election ni. Banɛ kɛ bɛ kuany. Lakin as soon as canɛ kɛ ka̱m kuäär bikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn thil lɔcdiɛn. Lɔcdiɛn thilɛ nhök kɛ community dan kɔn bi lɛŋni. Ɛ jɛn ci ri kɔn ɛ bä mi wanɛ ram mi ciek ɛ ga̱a̱c cuak cuak. Mi wanɛ lɛ ni wi̱c nyuɔ̱n nööŋ kä United States. Bɛ community dan bi da̱a̱n ni jɛn muɔ̱ɔ̱r. Denɛ community United States denɛ jɛ la̱t tɛth luaac kɛ ɣöö mëë ca dee ga̱a̱c cuak cuak. A cikɛ tekɛ kɛ community ni da̱a̱r rɛw. Now cikɛ ben kɛɛl ca one community. That's the first thing mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. First thing mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Denɛ ji̱ US den cieenɛ jɛ na wä bä get involved kä nyin US. Kɛ ɣöö ca good example ca nyuɔ̱th kɔn ca kɔn jiö ca kɔn nyin kɔ päl. Now ɛ ca ran kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wä okay mi cia nyinkun dee kɔn päl. Now kua kɔn kueny kuäär mi gɔaa. Kuäär kɔn nyɔk kueny mi ji̱ ga̱a̱c cuɔk cuɔk. Kɛ ɣöö ga̱a̱c cuɔk cuɔk cɛ dhɔran yɛ dee. Now mi cia ku ben kɛɛl kuɛ kɔn kueny kuäär mi gɔaa mi bi dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä bɛ bi rol kɛ ɣöö population te yɛ. Di̱tɛ yio̱o̱kun bä ŋuan kɛ mi cia yio̱o̱r kuäär mi yakä jɛ bikɛ ɣöö ŋuan gua̱a̱n in kɔ̱kiɛn tekɛ te nuɔ̱ɔ̱r derɛ benefit more kä yɛ. But cuɔrɛ problem cuɔrɛ nyɔk kɛ nööŋ cuɔrɛ kɔn nyɔk kueny kuäär mi jiɛ. Ram mi ciɛ ga̱a̱c cuɔk cuɔk ca dee nyɔk kueny rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Cuɛ kuany cieŋ ëë mëë ruɔ̱n cuɛ kɔn riecdɛ cuɛ wä ni kä cuɛ wä ni Khartoum. Inɛ nɛ gal ba moc guɔ̱r Riek Machar. Riek Machar ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Riek Machar tɛ piny ga̱a̱c cuɔk cuɔk. Galuk tɛ piny ga̱a̱c cuɔk cuɔk. Gatwec Duel tɛ piny ga̱a̱c cuɔk cuɔk. A yiëë gat nuɔ̱ɔ̱rä mi kuäär tɛ piny mi kuäär dëëcni kiɛ kuäär thiathɛ tɛ piny ga̱a̱c cuɔk cuɔk. Cu ga̱a̱c cuɔk cuɔk cuɛ kuäär ɛ yuɔr piny. Cɛ cär ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in tɛ cal mi cä la̱r yɛ pan nuɔ̱ɔ̱r mi tekä Jubɛ ɛn tämɛ mi guur jäŋ. Cä rɛɛ ram mi tɔ̱ɔ̱c duëël mi ci tharɛ riee raar. Raan mi ti tɔ̱ɔ̱c duëël. Let's say ɣöö mi ti raar kɛ nyi̱i̱th. Let's say ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ ya̱a̱ ti cam ŋänä. Ji̱n mi ci tɔ̱ɔ̱c duëël. Ciɛ tɛm inɛ. Ciɛ riee duëël ci thar nɔmɔ ciɛ riee raar a yiëë do̱o̱dɛ wä thaar rum ki̱i̱mi. Jɛn yɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te kɛɛl kɛ jäŋ. Ci rɛɛ ram mi tɔ̱ɔ̱c mi ci thar riee raar. Ku ram mi päli mëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ ruëëc. Ma yɛn ram mi tɔ̱ɔ̱c thar riee raar. Gua̱th ɛ ben ma te raar ɔ derɛ ben dee rɔ cuɔ thaarɛ. So ɣän yɛn ruac ɛ cä lat kä ɣöö kɔn mɛ gɔaa ca nyuɔ̱ɔ̱k kɔn ji̱ United States. A ɣöö cikɛ ben kɛɛl cɛ ku gɔaa. Lakin what we will do ɛ ɣöö kuäär ba kuany kä US ɔ ba kuäär mi bi lɔcdɛ tekɛ heart of the community. Ram mi bi lɔcdɛ tekɛ mi bi ɛ ŋa̱c ɣöö dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ da̱ŋ. Mi wä gat wä li̱w kä Laŋken ciɛ mɛ cikɛ li̱w pan nɛy da̱ŋ wäl. Bɛ nɛy da̱ŋ wäl ya nä pan. Ɛ jepɛ. Ram mɔ kä United States bɛ wee cikɛ lɔw. Bɛ päl wä lɔw dhatu. Bɛ wee cikɛ gaat Laŋken. Bɛ päl wä Laŋken dhatu. Bɛ wee cikɛ gaat Gabal. I mean cikɛ gaat Ciëläŋ. Bɛ wee gatdä nan ci li̱w kä Laŋken pan. Mɛ ca nä juɔr ɛ gatdä. Jɛ ram ɛ go̱o̱r kɔn ɛnɔ. Ci ram bi go̱o̱r ɣöö i̱ ba moc guɔ̱r ɛ Galuk, ba moc guɔ̱r ɛ Cuɔl Gäkä, ba moc guɔ̱r ɛ Ŋuɛn Min Tuil kɛ ɣöö Ŋuɛn Min Tuil mi ɛ thar riet raar. Wät ɛ ben mɛ ci lɔ thar raar ɔ ciɛ mi go̱o̱r ɣän bä wä kä Ŋuɛn kɛ ɣöö jɛn bɛ ŋɔ moc kɛ guɔ̱r ram ɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ku ram mi dee to̱o̱c. Kä bi thar riet raar kä ŋäc jɛ ɣöö te raar kɛ ya̱a̱k kiɛ kɛ let kiɛ kɛ whatever. Ram mi dee yɛ guur. No. That cannot be. Ku ram mi ci rɔɔdɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö bɛ rɔ gaŋ kä rɔaadɛ cɛ thar kulɛ riet raar ba lɔ camɛ yɛ a lɔŋ a ni guic ni mɛ tëë dee cɛ kɛɛr ram mi dee yɛ guur. A ɣän kɔn banɛ coalition banɛ form. Ɣän cä bi bo̱o̱t kä US. Lakin my boys kɛnɛ your boys banɛ kɛ mat. Kuɔn ɛmɛ mi wɛn wä run nööŋ kɛɛl. Banɛ dhɔl tëë kɔn tëë ca di̱t ɛmɛ. Ji̱n mi kui̱ kɛ dhɔl ti. Kɛ ciötdɛ la yɛn a cɔl min lo̱k ɛmɛn tämɛ. Tɔ̱ mi yual Nuäär kä ŋuan. Nuäär kä ŋuan ɛmɛ jɛ nöŋ dhɔl radiɛ. Kuɛ ji̱n ti̱t ɛ gɔaa wurumɛni la ka wee mëëdan wurumɛni kä mëë kuakä li̱t kä Ethiopia kɛ run cɔp kɛ ki̱th. Ɛ wee wurumɛ cɛ rɛ da̱a̱k rɛw yɔ bi wurumɛ bɛ rɔ bi nyɔk däni kä ŋuan. Ci ri ta̱a̱ te Nuäärä. Ti bi mëë ca a bi bä kuany ci a bi kä bi jiɔ yɛn. Ku yɛn ŋuak. Mɛ pen yɛ ɣöö bia tekɛ kuäärä. Ciɛ ɣöö bia go̱ri your own country. Ɛ ɣöö yɛn wurumɛ nɛmɛ wee kui̱ni. Mɛ bi wä thiee nikɛ Apar kui̱ mɛnɛ, ɛ jɛn i̱ ɛ wurumɛ dee gölä. Mɛ bi thiee ni Gambɛlɛ mɛnɛ, wurumɛ dee gölä. Nɛmɛ thil gua̱a̱th ɛ yɛ naŋ thi̱n. Cuɔ conference di̱t cuɔ cɔl ɛ kɛn. Cukɛ wä. Mëë ya conference cɔl ɛ kɛn ca rɔw mat. Te mɛ Ethiopia ya tek ɔ bɛ rɔ wurumɛ. Mi wee kän kän kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ la̱t thil gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. A ɣän kɔn banɛ coalition banɛ form kɔn nɛy ti kɔn ci bi bo̱o̱t kä US. Ji̱n mi guiy ɣä kä Khartoum ɛn tämɛ. Kuɛ rɔ̱dun ji̱m banɛ rɔ kueny ram kɛl kä Khartoum. Banɛ rɔ kueny ram kɛl kä Ethiopia. Banɛ rɔ kueny ram kɛl kä Kenya. Mi ku campaign ɣöö ram mi ba kuany kä US ɔ bɛ dhil ɛ gat Nuäärä mi te lɔcdɛ kɛ heart of the Nuer community. Kɛn mi jiääk mi lat kɔn ɛ. Ji̱n mi duali kɛ ɣöö bi ruac ɛmɔ biɛ lat kɛ ɣöö ɣän ci te kä United States. Then thil lɔcdu heart of the community. Lɔcdu cɛ te kɛ nhök duŋ community kädan. Banɛ na kuany, banɛ one team, banɛ kuany kä US, banɛ one team, banɛ kuany kä, no, not US, kä Australia, kä Canada, thilɛ ji̱ Jubɛ kuö bi ja̱ŋ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ unity Nuäärä. Mi wa̱a̱ raan kuany kä Jubɛ ba go̱o̱r ɛ ja̱ŋ dɔ̱ŋ dee ram mi dee wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kuö ja̱ŋ mi lo̱wɛ, mi lo̱wɛ mi pen ja̱ŋ ni̱en ɛ ɣöö Nuäär a ci tekɛ unity. Kuanɛ kɛ päl nɛy rɔ ya thar yɛ riet ja̱a̱ŋ tɔ. Kuanɛ kɛ päl. Kä kuanɛ nɛ kɔn in ka̱n thar yɛ riet ja̱a̱ŋ kɔn tekä Jubɛ. Kuan tin dɔ̱ŋ thilɛ raan wɛy, kuanɛ kɛ päl, kuanɛ kɛ protect. Lakin banɛ na go̱r kɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä Nairobi. Tuɔɔk campaign ɣöö mi ji̱ ram mi la tekä community mi la nhɔk jɛ ɣöö dee Nuäär ben kɛɛl. Form group. Kɛn nɛy ti lɛt kɛ campaign kä US i̱ ba $50 go̱r wanɛ mɛ. Banɛ bi raar kɛ one T-shirt. A gimith kɛl banɛ käm raar kɛ campaign mɔ. Ba lɛl kä US, I mean kä Nairobi. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Kampala, yɛn nɛy ti kɔn te kä Ethiopia. Banɛ bi raar kɛ one gimith, banɛ thok dɛ moc, thok luaacdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ unity kɛ Nuääri. Ba nɛy ti kɔn la mak kɛ ɣöö dee Nuäär derɛ bi raar, bɛ teni ram kɛn bi kɔn moc kɛ $50, kɛ ɣöö ba gimi ɛn tɔrɔ ba kɛ wä print out. Mëëdan tɛkɛ mi göörä wä bä yɛ kulɛ remind kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ na mëëdan cikɛ bi gak kɛ ɣä. Mëë gak kɛ kɛ ɣä. Ala nɛy ti, ala na cuɔn nya gaani, I don't know, mɛ. Mi ciɛ kä YouTube, ciɛ kä Google. Tɛ gimi mi ya kam raar kɛn ni. Nɔmɔ cu tha̱a̱ŋ na cu bi gak kä. Ɛ Galuk ca dee wä ka̱m ni gimiɛn raar kä te te na ko̱r. Gari. Ko̱r tɛ̈r kɛ yɛ dup diaal gari. Nɔmɔ mëë da̱ŋ nyɛ ja̱ŋ cɛ lɔcdɛ cɛ ɣät. Mëë cɛ Nuäär nɛn jɛn i̱ gua̱a̱m päl i̱ thi̱n kɛ gimi mi cual i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ja̱ŋ cɛ lath. Ba cu Nuäär kärɛ nɛn. Te mɛ ruac mɛ bakɔ latdɛ ba gimith ba nyɔk käm raar. Nuäär ɛ kɛl ɛmɔ. Ji̱n cu i̱ guic ɛ ɣöö ji̱n mɛ ka̱m kɛ gimith mɛ raar ɔ. I̱ ka̱m kɛ jɛ raar i̱ kɛ ɣöö i̱ go̱rkɛ ni ɣöö i̱ ba Riek Machar woc. Go̱rkɛ ni ɣöö ba Gatwec Duel woc. No. Gimith mɔ latkɛ ni ɣöö Nuäär a jäl kɛɛl gari. Ciɛ politic. Ɛ jɛn politic mɔ kulɛ play ɔ kualɛ go̱r ɣöö ba woc ɔ. Nuäär ɛ kɛl gimith mi wä ciɛ yɛn nɛy ti kɔn li̱ŋ tämɛ. Ba nyɔk ɛ print. Kɛ ɣöö bi Nuäär kä US derɛ ben kɛɛl ba kuäär mi gɔaa ba kuany. Mi ji̱ ram mi dee nɛy luäk. kɛ $50, kɛ $10. Yɔn yɛ kɛ. Te mɛ tɛkɛ cakɔ team cakɔ bɛ tek nɛy ti ca rial kä already. Tiakä Rol Buny. Lakin yɛn nɛy ti kɔn tekä Uganda go̱r rɔɔdun. Ji̱ Rol Buny cakɔ na ku thuŋ jiök already. Mi ji̱ ram mi tekä Nairobi, cikɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl la Nuɔ̱ɔ̱r ɔ, ɛ kɛl ɛ dan, no. So, but ba gini mɛ ba käm raar ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl kɛ kui̱ election duŋ US, kɛ ɣöö banɛ ji̱ US banɛ kɛ support. Kɛ ɣöö jɛn the meaning dɛ. Mi ji̱ ram mi dee ŋuni $50 käm ni kɛ kɔ. Ba kɛ bi jäk kä ram mi a Rol Buny, ba gini mɛ ba käm raar ɛ kɛn. Mi ji̱ ram mi tekä Nairobi, larɛ kɔn ɛ thi̱n kɔn ji̱ Nairobi. Ba ɣän bä kɔ, bä na thiec, bä Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ thiec, mi bɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr ram mi kɔn moc kɛ $50, ba kɛ jäk kä ji̱, bi gini mɛ bi ɣä käm raar. Mi ji̱ ram mi te kä ŋa̱t kä Sudan inɔ. Mi ji̱ ram mi te kä Libya. Mi ji̱ ram mi te kä Europe, ci yɛn gar kɔn, dhɔl diaal kɔn te kä Europe. Go̱o̱rä wä bia dhilɛ lead kä campaign ɛmɛ. Kɛ ɣöö yɛn, cia mi jiäk ni jɛn cia nɛn kä ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn garɛ more than any raan. Mi tɛkɛ $50, bikɛ jɛ kä garɛ kɔn dhɔl kɔn la tuar kä Nairobi, kä Uganda, kä Ethiopia. Lua̱a̱ nɛy kɛ ruac mɔ. Kɛ ɣöö banɛ duŋ US mɛ banɛ lɛl. Ani, malɛ ci thaadɛ yɛ ku ca wä. Inɔ, bia te mal, jɛ ruac go̱o̱rä wä bä lat inɔ. Ani Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ji̱ ram mɔ mi di support ni nɛy kɛ $50 kɛ ɣöö ba ka̱m ram mi a Buny ba nɛmɔ ba ka̱m ram kui̱ election duŋ US kä that's fine. Lakin ba coalition ba form. One team kä Canada, one team kä Australia, one team kä Europe, one team wi̱i̱ni diaal. Ɛnɔ kɛ ɣöö ba gar US ba kɛ support kɛ ɣöö kuany ni ram mi gɔaa. Ɛ jɛn the meaning dɛn ɔ. Cu ɣöö lar gal ɣöö go̱o̱r ɣöö tɛk kɔ no. Ba gar US ba kɛ support kɛ ɣöö ba ram mi gɔaa ba kuany kɛn. Kɛn diaal kɔk kɛn ji̱ US. Lakin la te ram mi te lɔcdɛ kɛ heart of the community. Ram mi ciek kɛ ma wuri cuali Gaa Cɔk Cɔk ca dee nyɔk kueny i̱ United States. Dhol tɔt cuali Gatdɛt Thuan mëëdan ɛ wee dhol mi tɔt kui̱ ɛ culture ran ca dee bel. Ɛnɔ. Ɛ gat mi tɔt ni jɛn. Ɛnɔ. Gua̱n wee bi naar la thuɔ̱. Gat mi tɔt ni jɛn ca dee bel banɛ ŋu lɛl. Gat mi tɔt. But now banɛ ram mi thilɛ experience ni community dan. Banɛ ram mi gua mi tek experience ba dhil kuany kɛ ɣöö cɛ mi cie mi ca lät ɛ Gaa Cɔk Cɔk cɛ bi nyɔk. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱ni ɣöö raan mi kuany kɛ jɛ ca bi kuany ni kɛ ɣöö ɛ Bentiu, ɛ Gawär, ɛ Luaak. Ka nɔmɔ gat thil gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n mäni cieŋ kɛl. Ɛ? Min bi kɔn naŋ ɛ ɣöö ram mi te lɔcdɛ kɛ heart of the community. Ram mi ŋäc jɛ ɣöö dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ da̱k. Ram mi ŋäc jɛ ɣöö kɔn ya kɔn joc ja̱a̱ŋ. Okay. Mi dee mi ca joc bɛ rɔ wä recruit. Te mi kɔn ya kɔn joc. A ɣöö banɛ recruit banɛ la̱t i̱di. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ lɛ go̱o̱rä. Number one bi Nuɔ̱ɔ̱r bɛ dhil ben kɛɛl. Mi ti kɛ $50. Please, from today, lär yɛ ɣä bä i̱ nyuɔ̱ɔ̱r ram mi bikɛ jäkä jɛ Rol Buny, bä i̱ nyuɔ̱ɔ̱r ram mi bikɛ jäkä jɛ kä Uganda, bä i̱ nyuɔ̱ɔ̱r ram mi bikɛ jäkä jɛ kä Nairobi. Go̱o̱rä wä bikɛ luäk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö banɛ campaign banɛ ji̱ US banɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ jɛ ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ, ɛ jɛn tukdɛn ɛ election ɛ pay bä ŋuan. Ɣän election ɛmɛ bä jakä bɛ cärkɛ election la kuany kɛ kuäär United States. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi tëë jɛ. Kuäär la käm ni US kɛɛliw. Ɛ jɛn bi cärkɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä kä United States. Bä jakä wä bɛ buɔ̱m inɔ. Bä campaign from today, but now thilɛ ɣä wä ka̱n ni ŋa̱c wä ŋa banɛ wä kɔɔr ɛmɔ. But for now, a lar kɛ kɔn ɛ kɛn ji̱ US kɛ nhiam. Mi wa kɔn wä ka̱m ram mi jiääm mi lo̱k kɔn ɛ jɛn gua̱a̱ bä ku cärkɛ kɛ muk thi̱n inɔ. Bä na jiök ram mɔ yiëë ram mi dee mër kuany kä community. Kɛ ɣöö ɣän tɛm mi gua̱a̱ mi tëë ɣän mi kui̱ yɛn ɛ. Ɣän kɛ luk mi ta̱a̱mɛ ga ŋäc cä ŋäc community dan. Nɛy ti kɛl kɛɛl kä community dan ca community dan ŋa̱c ci rik ɛ. Kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c na ciö nath one by one kä community dan. Ji̱ ram mi cuŋ rɔ mɔ gɔaa ɣöö ji̱n jɔl bɛk rɔɔn wi gueyni gɔaa. Ji̱ ram mi cuŋ rɔ mɔ. Kɛ ɣöö community dan ciɛ personal thing. Cuc lar ɛ Galuk bɛ wä lar ɛ ŋa wä lɛ cɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛn ɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛ wänɛ mɛ. No, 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 no. That's not what I'm talking about. Mi la mi ruacɛ kɛ jɛ jɛnɛ. Tɛ ŋuan ti la rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä tɛ wur mi tɛ ram mi ci nɛ ruac thiaŋ. Cɛ rɛ jiö mëë la Nuɔ̱ɔ̱r mëë bumɛ kɛ ŋuan. Nɛmɛ ruic. Nɛmɛ mi̱eth ram mi ca dee wä luäŋ kɛ ko̱o̱k. Nɛmɛ a turual. Tɛ mi la cual i̱ turual kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rɛ. Turual mëë danɛ jɛn ëë la bo̱o̱th na, for example, Gatdet Yakä a turual. A turual Gatdet Yakä. Ko mi tɛ mi jiö mi cɛ nɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na. Nɔmɔ ɛ jɛn. Ram mi guɔ mi̱eth kɛ turual, ram mi guɔ ruac kɛ ram mi tekɛ dignity. Ɛ? Ti ri kɛ kɛn ëë la kuany kɛ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Tɔrɔ mi thilɛ kɛ kɛ ji̱ ɛ di ɛ ruun dit mi cie mëë ca lat ɛ Ga̱a̱c Cɔk Cɔk dit yɛ lat kiɛ dit mi cie mɔ lat kɛ gar Jubɛ. Ca i̱ ka̱m kuäär bi wi̱cdɛ kulɛ riet na ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ bi bi ruac kɛ na lakin tharu yiëë riet dɔɔr. Jɛn ɛ yam i̱ cam jɛ wi̱ni mi ciɛ ji̱ raan nɔmɔ thil yi dignity. Ɛ jɛn la̱t kɛ na lo̱l gɛr kuɔ̱ɔ̱ni na riek ga̱a̱c ko̱ni biɛ wun ɛ ruacɛ ɣän ruacɛ wanɛ mɛ nɛ wi̱cdɛ ɛ nuäär ɣän ruacɛ nuäär tɛnɛ tɛnɛ. But tharɛ wanɛ mɔ cɛ jiɛ ciɛ dee guic. Ciɛ tëë nɔm. Cɛ dee ram mi ciɛ nɔmɔ yanɛ dee kuɔc. No. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl bia te mal kä yɛn dhɔl. Yɛn dhɔl te ɣän ka̱n yɛ päl pɛn wuni. Ɣän Gatluak Maguɛy jɛ mɛ. Yɛn dhɔl te riwdun dɔ̱ŋ. Yɛn dhɔl te ca di̱i̱t ɛmɛ. Dɔ̱ŋ te ni ram kɛl bi message ɛn bi ɛ wä jɛ. Ɣän te mi la guɛy kä community dan. Ɣän mëë dan duŋ te mi te ti cä puc ni. Dee tha̱a̱ŋdun dee kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kuäär nuäär la ŋa̱r raan ŋa̱r ram mi gɔaa, run bɛ kulɛ wä regret. Yɛn dhɔl ŋa̱c jɛ tɛmɛ tɛ nɛy ti ŋuan i̱ cä contact cä luuc kɛ yɛ. Cuɔrɛ kui̱ yɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cä yɛ pa̱r wei. No. Wun ɣän kuä protect ni yɛ. Kɛ ɣöö mëëdan cia nɛn ŋuän ɣän ɛ ɣöö ɣän cä lar ɛ ɣöö ɛ ɣä kuethkɛ. Cia nɛn ɛ ɣöö ɣän bi na wä kä Facebook ba rɔw regroup. Kueth ni i̱ kɛ Gatluak cɛ dee lar nuɔ̱ɔ̱r kɛl la kuɛth ni ɣä tiɛth ni ta̱a̱ nyier bä. Ratdiɛn dɔ̱ŋ dee gatdɛ dee nyaatdɛ dee bɛ kuɛn run. Ci mi la lar yɛn i̱ ciaŋ Kuoth ciaŋ i̱ bi lɛth ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ɣän gua̱n nyiet. Kä dhɔl kä di kɔn bä dɔ̱ŋ dee gat kɛl. Derɛ nyaadu dɔ̱ŋ derɛ wä kuɛn. Kä bi wä kä social media la wi̱i̱ tiam la wi̱i̱ kuɛn wä tiam i̱ Gatluak ŋu lar yɛn wä kɛl. Ɛ jɛn dee kuɛn ɣä. Ɛ jɛn ɛ kua̱c lɛ go̱r wä ɣän bä yɛ protect yɛn dhɔl. Yɛn dhɔl diaal te ciɛ bi raar kɛ tuaar ɛmɛ cä guic ci nɛy diaal wi̱cdiɛ rietdä. Cä contact cä luuc kɛ yɛ mäth kuɔ lo̱o̱ ɣöö bi na wi̱cdun nɛy ti kɔn la mal ka̱ny nhial ba wi̱cdiɛn ba riet yɛ. Kuɔ protect ni yɛ wuni. Raan lɔcdɛ ci jiäk. Raan ci wee Gatluak mëëdan i̱ tɛm mi ɛ lɛl kɛ nuäär ɛ kɛl i̱ cɛ yɛ wä päl. No. Ŋa̱c jɛ ken kɔn duɔl. But bä lat gua̱a̱mɛ bä la̱r nuääri ba liŋ ɛ kɛn. Ɣän kuɔ protect ni yɛ. Ɣän cä pi̱i̱r rɛy nuääri. Cä yɛ pay tuɔɔk ɣöö dee nuäär dee gak. No. No. Cä pi̱i̱r rɛy dhɔaaran cä dhɔaaran nɛn ni kɛ waŋdä min di̱i̱t cä ŋa̱c ɛ ɣöö dee gat mi tɔt dee mal ŋa̱r ŋa̱r kä run ram ɛ bä mi cɛ wä regret cɛ bi wä lar sorry. Kuɔ protect ni yɛ dhɔl wuni. Rat i̱ diɛn dɔ̱ŋ ci lɔcdɛ jiääk. But then kuɔ protect ni yɛ. Ŋuäni ɣöö a kueth kɛ ni ɣä. Ku mi cä lar ɣöö nuäär ɛ kɛl mi kueth kɛ ɣä, that's okay. But then mëëdan kuɔ protect ni yɛ. Ɛ lɔcdun a ci jiäk. Ŋuɔ̱ni mi ku continue kɛ mi la lätdi kɛ ɣöö dhɔran banɛ ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Mi canɛ dee nɛn ci waŋ na lëë nɛy ti kɔn ca thuɔ̱k mi la nɛn. Banɛ lɛl ɛ mäth banɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Amäni ɣöö ba wee mi liɛŋ kɛ jɛ mäth garɛ bi na loc thi̱n garɛ dhɔl ɛ ti dhɔl diaal dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti tuar kä East Africa kɛɛliw cukɛ ben gua̱a̱k kɛl. Ɛ ba kɛ nööŋ ni gua̱a̱k kɛl. Ɛ ba tuar ɛ ba bɛ kɛt ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Garɛ kä bi wut nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱c cɛ rɔɔdɛ ji̱ thi̱n ɔ bɛ wä kä social media kueth ni kɛ ɛ dhɔl ɛ tɔ. Ɛŋu dee ti ciɛt dee gi mi̱eth mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl dee la̱th ɛ kɛn ɔ. Garɛ ɛŋu dee ku la dueth thi̱n ɔ. So ɣän kuɔ protect ni yɛ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn future nuɔ̱ɔ̱rä. Ri̱wdun ci dhol cual i̱ Cuɔl Nyääk a gat mi gɔaa. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ a gɔaa dhol tɔɔt ɛmɔ. A gat mi gɔaa. A gat mi ca pi̱i̱r rɛy dhɔaaran ci di̱t ni ɣöö bɛ wa kuäär run. No. A gat mi gɔaa. Cuɛ dhɔl diaal cuɛ kɛ luŋ ɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛl. Mëë cä jiök wurɛ. Bi wä cä dhɔl diaal ɛ nöŋ gua̱a̱th kɛl. That's a beautiful thing. I don't know. Min go̱o̱rɛ wä banɛ päl. Gaar päl nɛ personally. Kɛ kɔn human being. Gatluak ɛ human. Tin kɔn la dueerä as a human being. Mi wi̱i̱ gui̱i̱ni kɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn te, ciɛ jɛn ta̱a̱ la wek na nhiam. Mi la naŋ na nhiam jɛn ɛn. Ti kɔn dueer kɛ raan la personal thing. Päl kɛ. Gui̱i̱ni mi lɛ̈k kä public. Hey, Gatluak. Hey, ŋa̱k. Cuɔl Nya̱k. Hey, ŋa̱k. I̱ thiaŋ yey wä nɛn i̱ ji̱l kɛ kɛl kɛ ni ŋa̱k. Nɔmɔ jɛn dee nuɔ̱n naŋ nhiamä. I don't give a damn. Ji̱l yɛn kɛl yɛn ɛ jiök, ji̱l yɛn kɛl yɛn ɛ yac, ji̱l yɛn kɛl yɛn ɛ whatever. As long as ci keri thar riet ja̱a̱ŋ. Thil bi ji̱k thi̱n. Ciɛ jɛn la duŋ community nɔmɔ. Ciɛ kɛn ti ba nööŋ, hey, Gatluak mëëdan, la gak ɛ jɛn. Okay. Ɛ kam dun yɛ Gatluak. Ɛŋu naŋ Nuɔ̱ɔ̱r community di̱t ɛmɔ thi̱n ɔ? Tɔrɔ mi wanɛ wä päl ɛ jɛn bi community dan bɛ gɔaa. Kam dun yɛn Gatluak ki̱pɛ dueelun. Ci mëë ca lar ɛ mal kä mɛk. Ji̱n kɔn kɛ kɔn bi lɛk kä America. Wuni. Ɛn ɛ ɣän Muslim jɛn mal kä mɛk ɛnɔ. Yɛn ɛ keep your religion. Ki̱pɛ dueelu. Yɔm mi yan bi nyuur gua̱a̱mɛ banɛ bi nyuur la bi lɛŋni. Yɔm mi wi̱i̱ wä dueelu. Tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ wuni, tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ män, tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ jiöw, tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ whatever. Ciɛ mi go̱o̱ri kɔ as a black community. Lakin min go̱o̱r kɔn jɛnɛ ɛ ɣöö kɔn ɛŋu nä kɔn kä America kɔn bi lɛŋni. Ɛ jɛn ci ri Nuäär mi wä gui̱ni ɣöö Dɛŋ kɛnɛ Biɛl kɛ Cuɔl. Cä kɛ nɛn jek kɛ kɛɛl pan. Maybe Dɛŋ kɛnɛ Cuɔl kɛ Biɛl kueth kɛ ni ɣä kɛn. Really? Ɛ jɛn dee la tekɛ nɔmɔ. Who care ji̱ kueth kɛ kɛn? Mi wa ji̱ kueth. La lar kɛ jɛ mëëdan kɛ thok Nuäärä kueth. Cɛŋ bi wuth. Mi kueth cɛ jɔk na wuth kiɛ la lar kɛ di ni. Ɛ ji̱ kueth kɛ. Ko cɛ jɔk du bi wuth. Lakin mɔ bi jiääk bi la̱tdɔ. Ci gar diaal kɔn ya thar yɛ riet ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn buarä na. Ɣöö ca wi̱diɛn kulɛ luɔ̱c kɔn ruac kɛ thok Nuäärä lakin thar yɛn ɣän ɛmɔ. Yɛ da̱k la baŋ. Ɛ jɛn buarä nɔmɔ. Ɛ jɛn buarä di̱i̱t ɛnɔ. Kuäär Nuäär la gaŋ ɛ buar. Ciɛm. Kɛ thok kawayni. Ɛ jɛn ni la gaŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba Nuäär mi tekä Jubɛ ɛn tämɛ. Lɛl te buar mi te jɛ. Ko la wɛ niɛn guɔ̱mɛ ni diɛn. Run mi yɛ kulɛ wä ker bɛ kɔn bɛ nyuɔ̱th gua̱a̱ŋ ŋot kɛ gɔɔy. Ɣän ɛ ɣän Nuäär ko gua̱a̱mɛ ɛn ɛ wä nhiam ŋot ɛ gɔɔy ɛmäth. Banɛ jɔk ɛn ɔmɔ yɛ da̱a̱k la baŋ. Jɛn buar nɔ. Ci buar ɛ wä lat yɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Ci buar ɛ wä dhɔl nyin tiɛn ni kɔn na Cuɔl Nyagaani na gar cual Diŋ, wä Diŋgo na ŋaani. Yɛn dhɔl kɔn tekä Kenya ŋa̱c kɛn dhɔl diaal tɔ. Ɛnɔ. Ci buar ɛ wä dee lar ɛ wä Nuäär ɛ kɛl. No. Ɛ ɣän wanɛ wä campaign duŋ United States no̱o̱ŋ nɛ ji̱ UN kɛl. Jiön ɛ kɛ ciɛ buar ɛ wä banɛ kɛ jiö kueny kɔn kuäär mi gɔaa. Ɛŋu dee la buar thi̱n nɔmɔ? Ɛ wee jiöni na kɔn ɛ dhɔran cɛ da̱k wuni kueny kɔn kuäär mi gɔaa. Ɛŋu dee la buar thi̱n nɔmɔ? Nuäär ɛ kɛl ji̱n mi ti kɛ $50 kä US. Yɛn ji̱ US yɛn ŋäc yɛ gɔaa. Bia nɛy luä mi ti kɛ ci yɛn nɛy ti kɔn tekɛ campaign ŋäc yɛ wä nɛnɛ ruac lat kɛ gɔaa kɛ ji̱. Okay. Guɔ̱n ɛ yuk bä kɛ wä part of campaign. Ba kɔ na bä jɛ kä $50 ba kɛ bä ka̱m kɛ kä Ethiopia kä Uganda kä Kenya. Ba wä Nuäär kɛl ba wä spread out kɛ wä di kɛ wä ba kuäär mi gɔaa la ji̱n ba yi kuany. Jɛn thuɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. Ca ɣän Gatluak bä rɔ wä cuŋä yuɛ no. Wurɛ mɛ ciɛ lar kä Nairobi. Ɣän bä campaign kɛ ram mi gɔaa ba kuany kä US. Go̱o̱r ni wä ba kuäär kä US. No. But go̱o̱r ni wä ram mi gɔaa a kuany kɛ kä United States. A jɛn bi dhɔn Nuäärä bɛ gɔaa. Ram mɔ run mi wee mi jiɛ wä liŋ kä Gatluak cɛ bi gui̱i̱ni wä Gatluak ŋu cɛ yu lar ni mɛ. Gatluak no. Bɛ wee Gatluak ɛ gat Nuäärä. Gatluak tekɛ party mi cual ni. Okay. Yɛn Nuääri a wä ram mi go̱o̱r wä bi Gatluak guɔ̱ɔ̱r a Gatluak guɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱ tekɛ party mi cual ni. Okay. Ɣän ciɛ ran party nɔmɔ. Ɣän gat Nuäärä. Latdɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri kä. Jiäk ni ram bi thar a wä riet ja̱a̱ŋ bɛ wi̱cdɛ kulɛ wä riet kɔn. No, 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 no. Jɛn ram mi jiäk nɔ. Ram mi lar i̱ ɣöö ɣän bä cuɔ̱ŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nɛy ti very democratic society. Ɣän bä tekɛ party dee go̱lä. Okay. Ram mi liŋ ji̱ bia okay. Kɛ what about platform ci form. But cu ɣöö ca ji̱ kuany la kuäär Nuäärä bä kulɛ wä bä wä Riek Machar. Ɣän kuäär Nuäärä na bä wä Riek Machar bi Riek Machar ɔm wek guɔ̱r. Ku la guɔ̱r niɛn go̱o̱ri mɔ. Ca ji̱ ka̱m kuäär wec kɛ liw. Kä ŋot i̱ jɛn i̱ di lɔcdu tɛ mi bi wä jɛ Riek Machar. Kä jɛn ji̱n Riek Machar dhaadu wä tɛ pinydu ciɛ liŋ. Gatduk wä tɛ pinydu ciɛ liŋ. Ɛn ni Nuäärä kɛl. Luanɛ ji̱ US. Luanɛ ji̱ US kɛ ɣöö ba kɔn kueny kuäär mi gɔaa. Ɛn bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ, kä yɛn, a lɔcdan a te kɛɛl kɛ ji̱ Laŋkiɛn. Te mi kɛ tɔ̱ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ ruac mi bä bi lat kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wut cɔal i̱ Patul Kɔŋ. Ɛn tämɛ cɛ cop kä ɣöö därjɛ mi ken Nuɔ̱ɔ̱r mɛ cop thi̱n i̱ wal cɛ cop thi̱n. But bä bi lat kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɣän i̱ bia te mal, Nuäärä kɛl.